Terus dan nanti ada lempo yang udah dituang, lempo nanti dituangkan ke wadah lainnya, terus tuangkan air, gom, dan berdua satu sampo yang lainnya. Yang penting jangan sabun batang ya guys. Aduk. Setelah aduk nggak usah jadi juga nggak apa, jangan jadi pokoknya. Kalau jadi kan susah. Terus lempo tadi tuangkan ke lempo final tadi yang udah diaduk tadi. Setelah diaduk, tuangkan semuanya, aduk sampai dia jadinya gini. Kalau mau taruh pewarna ya guys, taruh aja gincu, setelah kamu mau warna apa, atau pewarna, atau mungkin spidol juga bisa.